1992 шықәса рзы Гагра араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы ианақәиҭыртә иаԥҵан атәылахьчара аминистрра. Уи аҟәшақәа руак азкын аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи. Уаҟа зуалԥшьа назыгӡоз рахьтә иахьагьы изеибамдыруа маҷҩым, избанзар дара инарыгӡоз адҵақәа еиԥшымызт. Ԥшыхәрада аибашьҩы дызҵысӡом иҭыԥ аҿы. Иҟоу изымдыруа, абри ахәы уахынхәшәо, убра иҟоу узымдыруа, егьи абри аҩны ашьҭахь унавагьежьыр иҟоу узымдыруа, еибашьра узцаӡом. Шьаҟала ауаа иԥшыхәуа ыҟоуп, егьи арадиола ишԥшыхәу ыҟоуп. 1993 шықәса ииун 8 рзы атәылахьчара аминистрра аԥшыхәреи аконтрԥшыхәреи рҟәша аԥшыхәреи аусбарҭан иҟарҵоит. Раԥхьатәи уи аиҳабыс дыҟан аибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Едуард Ажьиба. Анаҩс аусбарҭа анапхгара азиуан Гари Кәыпалба. Аусбарҭа афицарцәа руалԥшьақәа нарыгӡон Гәымсҭатәи афронт аҿы Тҟәарчал мрагыларахьтәи афронт аҟны. Дара ԥшыхәра ицаны еилыркаауан аӷа имчқәа зеиԥшроу. Убри анаҩсгьы дҵас ирыман ачарҳәаҩцәеи ацәгьаҳәаҩцәеи раанкылара. Аԥшыхәыҩцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан фырхаҵарала иҭахаз. Аԥшыхәыҩцәа иааргоз аинформациа хадаратәла иахьнаргоз арбџьармчқәа рштаб хада ашҟа акәын. Анаҩс уи азы алкаақәа ҟарҵон акомандаҟаҵаҩцәа. Илагыланы иахьа абри ҟаҳҵеит, абри ала ҳабас изҽхәаӡом аԥшыхәцәа. Аха иҟарҵаз иӷәӷәаӡоуп, уи здыруа аиҳабыра ирдыруан. Аиҳабыра ҳәа нас, уажә баталионк аҿы иҟазгьы, бригадак аҿы иҟаз уиаҟара рзымдыргьы, аштаб хада зегьы ахьааиуаз, аԥшыхәцәа рызегьы ринформациа ахьааиуаз, убарҭ иаҳа ирдыруан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан игаз аиааира рыхәҭа алоуп аԥшыхәыҩцәеи аконтрԥшыхәыҩцәеи. Иахьагьы дара рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит атәыла ашәарҭадара ахьчара аус аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.